Hopi kontentu mes, mi no por bisa bo kon kontentu. Paso pa un proyekto ku den un luna di tempu nos mester a set up, e resultado ta satisfecho, kontentu. Ora nos wak back e meta tras di dia aki, òf siman aki, a wòrdu lográ? Sigur, sigur. El a wòrdu lográ pasombra skolnan a aktivá riba dje, bario, naschoolse opvang a reakshoná riba dje, radio nan a reakshoná riba dje. Anto esei pa mi ta sigur sigur un, kon se bisa, un konfirmashon ku e hendenan ta di akuerdo ku nos mester duna atenshon na músika pa mucha. Manera nos a kuminsá bisa kuminsamentu di aña. E aña aki Fundashon Wega di Number ta kumpli 30 aña, 30 aniversario. I nos a skohe algun organisashon ku ta traha riba edukashon di nos muchanan. Nos a skucha na radio un dia ku Segni tabata papia, anto mi di, "Ah, oh, net bon, esei lo ta un di nan ku ta traha riba edukashon di nos muchanan." P'esei awe tardi nos a bini aki nanan pa por a otorgá Ace Kids Club un donashon debí na 30 aniversario di Fundashon Wega di Number Boneiru. Nos ta baby ku a lansa i nos ta masha masha kontentu ku boso a skohe nos i mi ta kere muchanan tambe ta kontentu, no? Nos ta bisa danki. Ban laga nos muchanan skucha músika sano, ban laga nos muchanan deskubrí nan talento musikal ku nan tin. Músika ta hopi hopi importante. Riba nos YouTube channel nos a pone varios artista, Giovanni Mercera, nos a pone Luis Moca, nos a pone GC, ku a splika kon importante músika ta pa mucha. Anto laga nan kuminsá desaroyá esei for di chikitu, dus laga nan skucha músika i purba laga nan toka tambe. Nos a realisá tambe ku tin otro organisashon ku nos por uni, join kuné i bira mas, kon se bisa, mas fuerte. Nos tambe a hasi un yamada na diferente hende ku ta, ya, laga nos bisa ku ta músiko, pero ku ta hasiendo otro kos. Pa den nan tempu liber, pa wak si nan tin tempu pa nos ban duna lèsnan di baile, di aktuashon. Te hasta di DJ nos a aktivá e siman aki, lagando muchanan proef kiko ta lokushon na radio i tambe DJ na radio. Nos ta lesa, nos ta lesa i pasa prèt, pasa prèt. Ku mi buki den mi man, bòlta blachi ku otro man.